Matv^taai 1418 wuov pin sou. Nzaangc jieqv Yo^han paaiv mienh mingh naaic Yesu. Beiv mangc Lugaa 7 zaang 18 yiemc taux 35 yiemc, 11 zaang 1 yiemc. Yesu njaaux liuz ninh nyei 12 dauh sai-gorx, ninh cuotv wuov norm dorngx mingh Gaa^li^li Saengv. Gaa^li^li Saengv nyei mungv zunh doz njaaux mienh. 2 yiemc. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han corc wuonx jienv loh wuov zanc, ninh haiz gorngv Giduc zoux nyei gong, ziouc paaiv deix ninh nyei sai-gorx mingh. 3 yiemc. Naaic Yesu, Meih dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc nzuov ganh dauh? 4 yiemc. Yesu dau ninh mbuo, Nzuonx mingh gorngv meih mbuo haiz nyei caux buatc nyei naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx oc. 5 yiemc. Mbuox ninh, M'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv aqv. Butv gomh huv baengc wuov deix zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz. Daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh yaac duqv haiz kuv fienx. 6 yiemc. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. 7 yiemc. Yo^han nyei sai-gorx nzuonx nyei ziangh hoc, Yesu gorngv Yo^han nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo mingh deic-bung-huaang wuov zanc, meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mingh mangc diuh luoqc diqc guaengv zuqc njaaux. Buonc dongz fai? 8 yiemc. Meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mangc dauh m'jangc dorn zuqv ciou zuqv dunc fai? Zuqv ciou zuqv dunc nyei mienh yiem hungh dinc hnangv lorqc. 9 yiemc. Wuov nyungc meih mbuo cuotv mingh oix buatc haaix nyungc? Oix buatc dauh douc waac mienh zeiz nyei saah? Zeiz nyei, mv baac meih mbuo oix buatc wuov dauh ninh zungv gauh hlo douc waac mienh. 10 yiemc. Yo^han se dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc meih liuc leiz meih nyei jauv. 11 yiemc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, da'faanh yiem mienh mbu'ndongx tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han gauh hlo jiex. Mv baac yiem tin-dorngh nyei guoqv zoux gauh faix jiex wuov dauh, ninh corc gauh hlo jiex Yo^han. 12 yiemc. Yiem naaiv dauh Yo^han jiez gorn zunh doz taux ih zanc, Tin-Hungh nyei guoqv zuqc mienh zoux doqc, yaac zuqc mienh zoux mienh oix caangv. 13 yiemc. Taux Yo^han nyei lungh ndiev zuangx douc waac mienh camv, mienh caux Mose nyei leiz-latc yaac gorngv Tin-Hungh oix daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv. 14 yiemc. Se gorngv meih mbuo nyunc sienx wuov deix mienh tengx Tin-Hungh douc daaih nyei waac, Yo^han se dongh ninh mbuo gorngv oix daaih wuov dauh E^li^yaa. 15 yiemc. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. 16 yiemc. Yie oix zuqc longc haaix nyungc beiv ih jaax mienh? Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv zueiz jienv heh horngc, maiv guanh heuc wuov guanh. Ninh mbuo gorngv, 17 yiemc, Yie mbuo biomv hlaax-ndongh nux, meih mbuo yaac maiv cangx heix. Yie mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv. 18 yiemc. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih wuov zanc, ninh zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac maiv hopv a'ngunc diuv. Zuangx mienh gorngv, Maaih mienv yiem ninh nyei sin. 17 yiemc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc, yie nyanc yaac hopv, mienh ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv dauh mienh kungx mauv nyanc hopv nquin hnangv. Ninh yaac caux tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh zoux doic. Mv baac cuotv daaih nyei sic bun cing Tin-Hungh nyei cong-mengh za'gengh horpc nyei. Norm hoc dauh maiv kangv sienx Tin-Hungh wuov deix mungv nyei mienh. Beiv mangc Lugaa 10 zaang 13 yiemc daaih 15 yiemc. 20. Yesu ziouc jiez gorn gorngv wuov deix mungv weic zuqc ninh yiem wuov deix mungv zoux mbuoqc horngh nyei sic gauh camv jiex mv baac mienh maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz. 21. Ninh gorngv, Ko^laa^sin, Ko^laa^sin Mungv aah! Meih oix zuqc kouv aqv. Mbetc^sai^ndaa Mungv aah! Meih yaac oix zuqc kouv aqv. Yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv yiem Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zoux cuotv daaih nor, wuov deix i norm mungv nyei mienh zungv buix jienv la'maah-ndie-cou zueiz jienv sai ndui bun cing ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lauh aqv. 22. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zungv zuqc dingc zuiz gauh heng meih mbuo. 23. Kaa^mbe^naa^um Mungv aah! Meih ganh oix taaih meih ganh faaux lungh fai? Meih maiv oix zuqc dorh njiec yiemh genv aqv loh! Se gorngv yiem meih naaic zoux jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov So^ndom Zingh caux zoux nor, So^ndom Zingh corc haih yiem taux ih zanc. 24. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz gauh heng meih aqv. Nor dauh Yesu heuc mienh daaih. Beiv mangc Lugaa 10 zaang 21, 22, 25 yiemc. Wuov zanc Yesu gorngv, Aa Die, lungh ndau nyei Ziouv aac, yie ceng Die weic zuqc naaiv deix sic Die gem jienv maiv bun maaih cong-mengh nyei mienh caux hoqc hlang nyei mienh hiuv. Mv baac Die bun naaiv maiv hoqc hlang nyei mienh hiuv. 26. Aa Die aac, naaiv se zoux duqv horpc Die ganh nyei hnyouv. 27. Aa Die zorqv nyungc-nyungc jiu bun yie. Cuotv liuz yie, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Dorn. Cuotv liuz Dorn caux Dorn bun hiuv wuov deix, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Die. 28 yiemc. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. 29. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc-nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. 30. Baengh orn. 30. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaax nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.